Chronicles bukhatna, bungkhatna, Adama, Seta, Enosa, Kenana, Mahalalela, Jareta, Enoka, Methusela, Lameka, Nova, Sema, Hama, Jafeta te. Jafeta fapate chu Gomera te, Magoka te, Madaya te, Javana te, Tubala te, Meseka te, Tirasa te anni. Gomera fapate chu Askenasa te, Difata te, Togarma te anni. Javana fapate chu Elisa te, Tarsisa te, Kitima te, Rodanima te anni. Hama fapate chu Kusa te, Misraima te, Puta te, Kanana te anni. Kusa fapate chu Sepa te, Havila te, Sapta te, Rahama te, Sapteka te anni. Rama fapate chu Sepa te, Dedana te anni. Kusan Nimrota Shinga, Ani chu Leamitsak Huaisen lo omchan na ani. Misraiman Ludimate, Anamimate, Lehabimate, Naftuhimate, Patrusimate, Kasluhimate, Sumilaka Chuan Philistia Hauhi Anlo Chuakani. Kaftorimate Ashinga, Kanana Chuan Zidona, Afatirle Hetate, Jebus Hote, Amor Hote, Girgas Hote, Hiv Hote, Ark Hote, Sin Hote, Arvat Hote, Zemar Hote, Hamat Hote, Ashinga. Sema fapate chu Elamate, Asurate, Arpak Sadate, Lutate, Aramate, Usate, Hulate, Getherate, Mesekate, Anni. Arpak Sada chuan Sela Ashinga, Tin Sela chuan Ebera, Ashinga. Ebera laka chuan fapapani an pianga pakhatamhing chu Peleka ania. Adam lain leihi chena umawangin aunaw pa ming chu Joktana ania. Tin Joktana chuan Almodatate, Selefate, Hazarmavetate, Jerate, Hadoramate, Uzalate, Diklate, Ebalate, Abimaelate, Sepate, Ofirate, Havilate, Jobabate, Ashinga. Chungzong zongchu Joktana thate anni. Semate, Arpaksadate, Selate, Eberate, Pelekate, Revate, Serukate, Nahorate, Terate, Abramate, Chuchu Abrahama ani. Abrahama fapate chu Isakate, Ismaelate anni. Hengtehi anthate chu anni. Ismael fatir chu Nebayotha ani a. Tin Kedarate, Atbilate, Mipsamate, Mismate, Dumate, Masate, Hadatate, Temate, Jeturate, Nafisate, Kedemate. Chungte chu Ismael thate anni. Tin Abrahama mei Keturi fapate chu Zimranate, Joksanate, Medanate, Midianate, Isbagate, Suaate anni. Joksana fapate chu Sepale Dedana anni. Midiana fapate chu Efate, Eferate, Hanokate, Abitate, Eldate anni. Chungzong zongchu Keturi fapate anni. Abrahaman Isaka Shinga, Isaka fapate chu Esavale Israela anni. Esava fapate chu Elifasate, Rewelate, Jewusate, Jalamate, Korate anni. Elifasa fapate chu Temanate, Omarate, Zefiate, Gatamate, Kenasate, Timnate, Amalekate anni. Rewela fapate chu Nahatate, Zerate, Samate, Mizate anni. Tin Seira fapate chu Lotanate, Sobalate, Zibionate,
anate disonate ezerate disanate anni tin lotana fapate chu horia le homama anni a tin lotana chuan farnu timni aneya sobala fapate chu alianate manathate ebalate sefiate onamate anni zibia ona fapate chu ayale ana anni anna fapa chu disona ani disona fapate chu hamranate esbanate ithranate keranate anni ezera fapate chu bilhanate zavanate zakanate anni disana fapate chu usale arana anni Israel at hate chu ngalal anla omma a edom ramlal te chu heng te hi anni beora fapa bela ani a akhopui ming chu din haba ani din bela chu thia bosra khuami zera fapa zobapa chu a aya alalta a din zobapa chu thia teman ho ramami husama a aya alalta a din husama chu thia bedata fapa hadata moa phula midian ho thattu kha a aya alalta a akhopui ming chu avit ani tin hadata chu thia masrekami samla a aya alalta a tin samla chu thia luipui kama rehobot khuami sola a aya alalta a tin sola chu thia akbor fapa baal hanana a aya alalta a tin baal hanana chu thia hadata a aya alalta a akhopui ming chu pai ani anupui ming chu mesahapa fanu madredi fanu mehetabeli ani hadata po chu thia tin edom ho tu te chu ho tu timna te ho tu alia te ho tu jetheta te ho tu oholibama te ho tu elate ho tu pinonate ho tu kenasate ho tu temanate ho tu mipzarate ho tu makdielate ho tu iramate anni chung chu edom ho tu te anni